Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Izin memperkenalkan diri, nama saya Rifan Hakim dengan NIM 2414300030 dari TMK 2B. Pada kesempatan hari ini, saya akan memaparkan tentang hasil perancangan ulang poros pasak dan bearing yang didasarkan data studi literatur skripsi yang berasal dari perpustakaan PEM Akamigas. Baik, pada kesempatan hari ini ada beberapa poin yang akan kita bahas yang akan dipaparkan di outline ini. Yang pertama ada latar belakang, yang kedua ada rumusan masalah, yang ketiga ada tujuan penelitian, yang keempat ada batasan masalah, yang kelima ada tinjauan pustaka, yang keenam ada metodologi penelitian, yang ketujuh ada hasil perancangan, dan yang kedelapan adalah kesimpulan. Baik, untuk poin yang pertama yaitu latar belakang. Kenapa sih kita melakukan perancangan ulang terhadap studi literatur perancangan pompa sentrifugal untuk transfer air injeksi berkapasitas 150 meter kubik per jam di PTX? Hal ini dikarenakan perancangan awal poros pasak dan bearing masih memiliki potensi untuk disempurnakan guna meningkatkan faktor keamanan dan umur operasional pompa. Sehingga kita memutuskan untuk melakukan adanya redesign terhadap komponen-komponen tersebut, yaitu poros pasak dan bearing. Untuk poin kedua, kita akan membahas tentang rumusan masalah yang ada 3 poin. Yang pertama, bagaimana melakukan perancangan poros yang memiliki kekuatan dan faktor keamanan memadai untuk mendukung kinerja pompa sentrifugal. Untuk merancang poros pada kesempatan kali ini, kita sangat mempertimbangkan faktor keamanan, kemudian apakah yang kita hitung ini sudah melalui uji kelolosan lolos atau tidak, dan beberapa hal krusial yang tidak bisa terlewatkan dalam perancangan poros ini. Yang kedua ada bagaimana menentukan dimensi dan spesifikasi pasak yang optimal agar mampu mentransmisikan torsi secara efektif tanpa menyebabkan kerusakan pada komponen. Untuk menentukan pasak pada perancangan ini, kita berpedoman pada literatur untuk menentukan di mana ukuran pasaknya berapa untuk menampung beban impeller sekian, untuk menampung beban kopling sekian, sehingga pasak tersebut pas dan presisi untuk dipasang pada pompa sentrifugal pada studi kasus tersebut. Yang ketiga, bagaimana melakukan pemilihan tipe serta ukuran bearing yang sesuai agar putaran poros lebih stabil, efisien, dan memiliki umur pakai panjang. Untuk pemilihan bearing ini, kita juga memperhatikan beberapa hal yang krusial seperti kemampuan bearing tersebut menahan beban aksial atau statis, terus ukuran yang pas untuk diameter tersebut, tipe bearing yang sesuai, dan lain sebagainya. Untuk yang ketiga, kita membahas tentang tujuan penelitian. Yang pertama, melakukan perancangan poros pada pompa sentrifugal yang memiliki kekuatan memadai serta mampu menahan beban operasional dengan tingkat efisiensi dan keamanan yang tinggi. Poros itu suatu komponen yang bisa disebut sangat krusial karena letaknya yang berada di tengah, kemudian mengampu dua beban, baik itu di impeller maupun di kopling, sehingga perancangannya ini harus sesuai dengan standar yang ada.
Kemudian tujuan yang kedua, menentukan dimensi dan tipe pasak yang paling sesuai guna menjamin proses transmisi torsi dan poros ke impeller berlangsung optimal tanpa menimbulkan kegagalan mekanis. Dalam perancangan pasak juga tidak bisa semena-mena karena pasak juga berperan penting dalam mengunci baik itu di bagian kopling maupun di bagian impeller. Hal ini dikarenakan kopling dan impeller ini bukan benda yang diam, melainkan benda yang bergerak, sehingga pasak ini bisa terjadi baik itu misalignment atau lain sebagainya, sehingga perancangannya harus sesuai sehingga tidak terjadi kesalahan dalam operasional ke depannya. Yang ketiga, menetapkan jenis serta ukuran bearing yang tepat agar sistem rotasi poros bekerja secara stabil, menghasilkan gesekan minimal, dan memiliki daya tahan serta umur operasional yang lebih panjang. Nah, dalam perancangan bearing juga perlu diperhatikan untuk tipenya, memakai tipe jenis apa, kemudian kemampuan bearing itu mengampu beban, baik itu impeller maupun kopling, serta ukurannya yang sesuai berdasarkan poros. Selain itu ada juga yang perlu diperhatikan dalam pemilihan bearing, yaitu kondisi lingkungan, karena bearing ini termasuk hal krusial di bagian poros yang apabila rusak bisa menyebabkan misalignment dan lain sebagainya. Maka tipe bearing juga harus diperhatikan untuk kondisi lingkungan yang tertentu. Untuk selanjutnya yaitu batasan masalah. Batasan masalah pertama, perancangan difokuskan hanya pada komponen mekanik utama pada pompa sentrifugal, yaitu poros, pasak, bearing. Terus analisis dan perhitungan hanya mencakup kekuatan mekanik dan penentuan ukuran komponen tanpa membahas proses manufaktur, biaya produksi maupun aspek non mekanik lainnya. Yang ketiga, seluruh perhitungan berpedoman pada ASME dan API serta menggunakan referensi utama buku dasar perancangan dan pemilihan elemen mesin oleh Insinyur Solarso dan Kiyoka Suga. Lanjut untuk hal selanjutnya yaitu tinjauan pustaka. Poros. Poros adalah komponen utama yang berfungsi menyalurkan torsi dari motor listrik ke impeller serta menahan beban puntirnya selama proses transmisi daya pada pompa sentrifugal. Kemudian untuk pasak, yaitu elemen pengunci antara poros dengan impeller maupun poros dengan kopling yang memastikan torsi tersebut tanpa slip sehingga putaran dapat ditransfer secara aman dan efisien. Yang kemudian untuk bearing atau bantalannya adalah komponen penumpu poros yang menjaga putaran tetap stabil dengan meminimalkan gesekan. Baik itu dengan offset diameter bearingnya dengan porosnya itu diminimalisir gesekannya serta menahan gaya radial dan aksial yang timbul dalam operasi pompa. Untuk rumus perhitungan yang digunakan ya menghitung poros dan pasak terdapat pada buku dasar perancangan dan pemilihan elemen mesin yaitu oleh Insinyur Solarso dan Kiyoka Suga. Perhitungan bearing menggunakan rumus terdapat pada buku modul praktikum perancangan elemen mesin oleh Bapak Susilo Handoko STMT. Untuk selanjutnya metodologi penelitian, waktu dan perancangan dimulai pada 29 September 2025 dengan menggunakan data dari laporan tugas akhir perpustakaan PMAK Migas sebagai acuan utama dan analisis data operasi pompa dan penentuan parameter perhitungan elemen mesin. Yang kedua, alat dan bahan. Proses penyusunan menggunakan studi literatur skripsi perancangan pompa sentrifugal untuk transfer air injeksi berkapasitas 150 meter kubik per jam di PTX. Aplikasi Microsoft Office untuk penulisan laporan, Microsoft Excel untuk menghitung teknis, serta 2 buku referensi utama yaitu Perencanaan dan Pemilihan Elemen Mesin karya Solarso dan Kiyoka Suga dan modul praktikum perencanaan elemen mesin oleh Susilo Handoko STMT.
Subjek perencanaan, fokus perancangan adalah komponen mekanik pompa sentrifugal, yaitu ada poros, pasak, bearing, dengan analisis kekuatan momen torsi serta pemilihan bearing yang memastikan transmisi daya stabil, minim getaran, dan aman selama operasi. Untuk selanjutnya, ini ada diagram alir perancangan poros pasak dan pemilihan bearing. Dimulai dari pertama yaitu start, terus kemudian dilanjut daya, diketahui kan daya transmisi, putaran poros, bedanya apa, berat ampernya berapa dari studi literatur yang ada di perpustakaan PMK Migas. Terus dilakukan perhitungan perancangan yaitu yang mempunyai output diameter poros, beban poros, perlakuan panas, jari-jari fillet. Kemudian lanjut pemilihan ukuran untuk pasak dan alur pasak. Terus dilanjut lagi pemilihan bearing dan selesai. Berikutnya untuk perancangan poros. Untuk perancangan poros, yang pertama kita harus mengetahui terlebih dahulu data, baik itu daya pompa, berat impeller, terus berat berat poros, panjang poros, kemudian selain panjang poros itu ada berat impeller. Terus kemudian dilanjut dengan mengetahui terlebih dahulu berapa faktor koreksi. Berapa faktor koreksi yang diperlukan. Setelah diketahui faktor koreksinya, menentukan daya rencana, kemudian menentukan momen rencana, terus menentukan keadaan beban, terus perhitungan beban horizontal dan beban vertikal, gaya reaksi engsel, gambar bidang momen lentur gabungan, terus menentukan bahan poros untuk perlakuan panas, kekuatan tarik, apakah ada tangga atau alur pasak, faktor keamanan, terus kemudian ada faktor koreksi lentur, faktor koreksi puntir, terus mendapatkan hasil diameter poros. Setelah mendapatkan hasil diameter poros, kita menghitung defleksi puntir. Di mana defleksi puntir itu ada ketentuannya seperti Q sama dengan Qmax. Terus menghitung defleksi maksimum, terus berat masing-masing benda, terus putaran kritis di mana ketentuannya N1 dibagi N tidak boleh kurang dari 0, harus hasilnya tuh sama 0,6 sampai dengan 0,7, sehingga setelah dilakukan uji kritis itu dapat disimpulkan apakah poros ini sudah sesuai apa belum. Lanjut untuk yang kedua, ada diagram alir perancangan pasak. Yang pertama, pada perancangan pasak ini kita menggunakan hasil data yang pertama bisa, yaitu hasil diameter porosnya. Setelah diameter poros diketahui, kita mencari gaya tangensia, terus habis itu pasak lebar tinggi dalam alur poros, kedalaman alur pasak dicari berdasarkan tabel, terus bahan juga harus sesuai, terus mencari tekanan permukaan pasak yang diizinkan, tegangan geser yang diizinkan, panjang pasak dari tegangan geser yang diizinkan, panjang pasak tekanan yang permukaannya diizinkan. Terus harga terbesar antara L1 dan L2, panjang pasak LK, di mana ada ketentuan lebih lanjut. Nanti hal itu dapat menentukan apakah pasak itu layak apa tidak, di mana ketentuannya B per D1 sama dengan antara 0,25 sampai 0,35. Untuk T G per D1 sama dengan 0,75 sampai 1,5.
Untuk selanjutnya yaitu diagram alir pemilihan bearing. Yang pertama, diameter poros impeller, berat impeller, berat coupling, data yang diketahui terlebih dahulu. Terus berdasarkan diameter poros tersebut, kita dapat menentukan tipe bearingnya apa berdasarkan tabel. Kalau di sini kita menggunakan tabel SKF. Tapi dalam hal penentuan bearing ini juga perlu diperhatikan. Yang pertama ada beban statis pada bearing. Terus yang kedua ada beban dinamis. Yang ini dimana perlu diperhatikan karena apakah bearing tersebut bisa menahan beban-beban tersebut sehingga faktor keamanannya menjadi lebih aman. Terus habis itu setelah semuanya diketahui dan sesuai, jenis bearing dan tipe bearingnya dapat diketahui. Lanjut untuk selanjutnya yaitu hasil perancangan. Untuk hasil perancangan yang pertama diameter poros. Diameter porosnya diperoleh 50. Kemudian untuk defleksi puntirnya diketahui hasilnya yaitu 0,01767 di mana ini sudah sesuai karena nilai defleksi puntir itu harus kurang dari 0,35. Kemudian untuk kecepatan kritis juga sudah sesuai karena hasilnya 0,23 di mana itu antara 0,31 kurang sampai dengan 0,35. Terus untuk hasil perhitungan pasak ini ada dua yaitu pasak 1 dan pasak 2 di mana pasak 1 ini untuk yang dekat dengan impeller di mana ukurannya itu 16 kali 10 kali 1 untuk panjang pasaknya itu 4,03 dan panjang pasak yang dipilih yaitu 50 jadinya ya. Kemudian untuk pasak 2 yang dekat dengan kopling yaitu ukurannya 18 kali 11 kali 1 mm dengan panjang pasaknya itu 39,81, panjang pasak yang dipilihnya 50. Kemudian untuk perhitungan hasil bearing diperoleh hasil bearing yang kita pilih yaitu seri 6013 sesuai katalog SKF dengan diameternya 65 sesuai dengan diameter poros pasak kita diameter poros kita di mana poros kita ada 7 tingkat, kemudian ada diameter yang pertama diketahui 50 sehingga kita menambahkan setiap tingkatnya sebanyak 5 sehingga di bagian poros yang mencengkeram bearing tersebut untuk dudukan bearing tersebut diameternya pas di ukuran 65. Kemudian untuk diameter luarnya ada 100 mm, lebar bearing 18 mm, radius fillet minimum 1,5. Nah, untuk beban dinamis nilainya itu 31.001,3 Newton. Nah, beban dinamis yang diperoleh berdasarkan perhitungan. Hal ini sesuai karena SKF itu batasannya 31.900 untuk tipe bearing 603. Berarti bisa mengampu beban dinamis tersebut. Kemudian untuk beban statis hasilnya itu di 2122 di mana beban statis di dalam tabel SKF itu sekitar 25.000 Newton. Jadi kan bisa menampung dari beban statis yang dihasilkan dari putaran. Terus untuk limited speed di di katalog untuk bearing tipe ini sampai 9.000 rpm. Sedangkan kita berdasarkan studi literatur cuma pakai di maksimal di 2965 rpm. Jadi sudah cukup pas bearing tipe 6013. Baik, untuk selanjutnya yaitu kesimpulan.
Kesimpulan yang pertama, perancangan poros telah memenuhi kekuatan dan keamanan operasi dengan diameter akhir 55 mm pada segmen impeller dan 60 pada segmen kopling. Nilai defleksi puntir dan tetap berada jauh di bawah batas izin sehingga poros aman beroperasi pada kapasitas 150 meter kubik per jam. Pasak impeller dan kopling berhasil ditentukan sesuai standar serta mampu menahan torsi kerja pompa yaitu 16 kali 10 mm untuk impeller, 18 kali 11 untuk kopling. Dengan panjang aktual lebih besar dari panjang minimum perhitungan sehingga aman terhadap geseran dan tekanan permukaan. Untuk tipe bearing yaitu tipe ball bearing deep glove SKF 6013 memenuhi persyaratan beban statis dinamis dan batas putaran operasi sehingga memastikan rotasi poros stabil, gesekan rendah dan umur operasional pompa lebih panjang. Sekian yang dapat saya sampaikan tentang perancangan ulang poros pasak bearing. Bila ada tutur kata yang kurang berkenan maupun kesalahan, saya mohon maaf yang sebesarnya. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.